Hesus komo e Mesias. Manera nos a mira anteriormente, un di e puntonan desisivo den Hesus su ministerio terenal tabata ora ku, komo kontesta na un pregunta tokante di ken e ta, Pedro a kontestá, Mateo dieseis, dieseis, Simon Pedro a kontestá i a bisa, Abo ta e Kristu, Yu di e Dios bibu. E palabra Kristu na griego ta nifiká Esun Ungí. E Mesias na griego ta nifiká Mashiach. El a bini for di un palabra ku ta nifiká ungí, i e tabata usá den vários konteksto den e Tèstamènt Bieu. Na un momento el a asta ser usá pa mustra un rei pagano, Siro, den Isaías 45 diesinku. Asina Señor, Esun Santu di Israel i Esun ku a trah'é, a bisa, Bo kier puntra mi tokante di e kosnan ku lo bini relashoná ku mi yu hòmber? Bo kier ordená mi tokante di e obranan di mi mannan? Pues, ora ku Pedro tabata yama Hesus e Kristu, e tabata usando un palabra ku ta ekspresá un ideal derivá for di Skrituranan Hebreo. E siguiente versíkulonan aki den Tèstamènt Bieu ta usa e palabra Mesías òf Ungí. Kiko e kontekstonan ta siña nos tokante di loke e ta nifiká? Kon Pedro lo por a komprondé loke e tabata nifiká ora ku el a yama Hesus e Mesías? Salmo dos, dos i Salmo dieseis, sinkuenta, Daniel nuebe, bintisinku i Promé Samuel bintikuater, seis i Isaías 45, unu. E reinan di e mundu ta tuma nan posishon i e gobernantenan ta konsultá huntu kontra Señor i kontra su ungí, bisando, Salmo diesocho, sinkuenta, E ta duna gran liberashon na su rei. E ta mustra miserikòrdia na su ungí, na David i su desendientenan pa semper. Daniel nuebe, bintisinku, Sabi anto i komprondé ku for di e momentu ku e òrdu a wòrdu duná pa restorá i rekonstruí Yerusalèm te na e Mesías, e prens lo tin shete siman i 72 siman i lo wòrdu trahá atrobe ku kayanan i roi den tempu di angustia. Isaías 24, 6, P'esei el a bisa su hòmbernan, Ku esaki sea leu di mi di hasi un kos asina aki ku mi Señor, Señor su ungí, dilanti di mi mannan kontra dje, siendo ku e ta Señor su ungí. Isaías 45, 1 Asina Señor ta bisa Siro, su ungí, esun ku mi a kohe su man drechi pa hasi nashonnan someté nan mes su dilanti i pa kita arma for di reinan, pa habri portanan su dilanti, asina ku e portanan di e stat lo wòrdu será. Maske ku Pedro a ser inspirá pa Señor pa deklará ku Hesus ta e Mesías, Mateo dieseis, dieseis i diesshete, I Simon Pedro a kontestá i a bisa, Abo ta e Kristu, Yu di e Dios bibu. Hesus a kontestá i a bisa, Bendishoná bo ta, Simon, yu di Yonas, pasobra no ta karni i sanger a revelá esaki na bo, sino mi Tata ku ta den shelu. No tin ningun duda ku e no a komprondé kompletamente kiko e tabata nifiká. E no a komprondé ken eksaktamente e Mesias tabata, kiko e mester a kumpli kuné, I kisas esun di mas importante, kon e lo a kumplié. Den e falta di konosementu, Pedro no tabata su so. Tabatin hopi diferente ideanan den Israel tokante di e Mesias. Riba nan mes, e uso di e palabra Mesias ungí den e versíkulonan ariba no ta presentá un kuadro kompleto, maske kuantu nan por a reflehá loke e Mesías lo ta finalmente i loke e lo a hasi. Juan shete 42, Skritura no a bisa ku Kristu ta bini di e desendensianan di David i for di Bètlehèm, e pueblito kaminda David tabata? Ta revelá algu di loke tabata ser sperá di e Mesías, lo e ta e desendiente di David for di e pueblo di Bètlehèm. Isaías 11, un te ku 16, Mikaías 5, 2, Anto un spreit lo sali for di e tronkon di Isai, i un rama for di e raís ku lo karga fruta. E spiritu di señor lo keda riba dje, e spiritu di sabiduria i komprendementu, E spiritu di konseho i poder, e spiritu di konosementu i temor di Señor, i e lo tin delisia den e temor di Señor, i e lo no husga segun loke su wowo ta mira, ni hasi desishon segun loke su orea ta tende, ma ku hustisia e lo husga e pobernan, i disidí ku onestidat pa e afligínan di e tera, i e lo suta e tera ku un bara di su boka, i ku su rosea di su lepnan e lo mata e malbado. Hustisia lo ta fahá rònt di su heup, i fieldat fahá rònt di su sintura. Lo bo ta huntu ku lamchi i di karné, leopardo lo bai drumi banda di e lamchinan di kabritu, i bisé, leon chikitu, e bestianan gòrdá lo ta huntu, i un mucha chikitu lo guia nan. Baka i ber lo kome yerba huntu, nan chikitunan lo drumi i banda di otro, i leon lo kome yerba Seku manera buey. Yu na pechu lo hunga banda di e buraku di e kolebra, i yu kitá for di pechu lo hinka su man den e kueba di e víboranan. Nan lo no kousa defakto ni destruí den henter mi tera santu, pasobra tera lo ta yen di konosementu di señor, manera awa ta tapa laman. Anto lo sosodé ku den e dianan ei e nashonnan ku lo akudí na e rais di Tai, Kende lo para komo un señal pa e nashonnan, i su lugá di sosegá lo ta glorioso, i den e dianan ei lo sosodé ku Señor lo ekstendé su man pa di dos biaha, pa rekohé e restantenan di su pueblo ku lo keda fo'i Asiria, Egipto, Patros, Etiopia, Elam, Sinar, Hamat, i for di e islanan di laman. I e lo lanta un emblema pa e nashonnan, i lo trese huntu esnan di Israel ku a wòrdu deportá, i e lo reuní esnan di Juda ku a wòrdu plamá, trese nan for di e kuater skinanan di tera. I e ora ei e envidia di Efrain lo disparsé, i esnan ku ta tormentá Juda lo wòrdu kòrtá kitá afó. Efraim lo no envidiá Juda, i Juda lo no tormentá Efraim. Nan lo baha riba skouder di e filisteonan den direkshonnan pabou. Huntu nan lo plùnder e yu hòmbernan di e direkshonnan pariba. Nan lo poderá di Edòm i Moab, i e yu hòmbernan di Aron lo wòrdu someté na nan. Señor lo destruí e lenga di laman di Egipto kompletamente. I e lo swai su man riba Eufrates ku un bientu kayente, i e lo dal e parti ei den shete korida di awa, i hasi hende pasa dor di dje ku sandalia na pia. I e lo tin un kaminda grandi for di Asiria pa e restantenan di su pueblo ku lo keda, meskos ku tabata tin pa Israel den e dianan ku nan a sali for di e tera di Egipto. E parti ku nan tabata tin bon. Sin embargo, den e imaginashon popular, un Mesías for di e linahe di David lo hasi loke David a hasi, derotá e enemigunan di e hudiunan. Loke niun hende a spera tabata un Mesías ku lo ser krusifiká pa e romanonan. Klaru, tempu ku el a skirbi e epistolanan, Pedro tabata komprondé Hesus komo Mesías mas mihó. E ta ser yamá Hesukristu diesinku biaha den Promé i di Dos Pedro, tur loke e a logra pa humanidat.